orang yang ingin mendapatkan keduanya, bahagia dunia, bahagia akhirat, tentu kuncinya yang pertama adalah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia harus dengan ilmu, tentunya ilmu agama. "Wa man aradal akhirah," begitu pula dengan ingin bahagia akhirat, "fa alaihi bil ilmi," tentu juga dengan ilmu. "Wa man aradahuma," siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia akhirat, "fa alaihi bil ilmi," tentu dengan ilmu. Iyanaro Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, pada kesempatan ini, loloni mai bersyukur maraja ri Puang Allah Ta'ala na karena pammasena. Puang iya maraja addampeng, maraja pacarinnai, nassabari nato pada engkasi baliwi pattampana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni salat subuh secara berjamaah. Mammagi-magi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini, engka itu mancaji laleng tama ri suruga pammasena, insyaallah. Salawat beserta salam kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirul anbiya, nabi paccappureng pole siaga-eganna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Jamaah subuh yang dirahmati Allah, setiap hari, bahkan setiap malam, kita selalu membaca doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Makna doa ini yang diajarkan oleh Allah, kita menginginkan itu kebahagiaan dunia, juga kebahagiaan akhirat. Nasaba nigi-nigi lellungngi lino, maka dunia tak akan dapat. Kalaupun mungkin dapat, pasti tidak banyak. Kalaupun banyak, pasti tidak puas. Kalaupun puas, itu tidak akan abadi selama-lamanya. Sehingga sining tomatoa malebbikeng hadire, iyako engka tau lellungngi lino na de' naperhatikangngi akhiratna, kira-kira berapa tahun bisa dinikmati? Tasukkuru iyako yulle manyameng-nyamengngi 70 taung. Selebihnya kesengsaraan selama-lamanya. Makanya agama mengajarkan kita, orang yang beriman itu yakin bahwa ada dunia, ada akhirat. Pesan-pesan Allah dalam Al-Quran tentang dunia akhirat, "Wabtaghi fima ataqallah daral akhirah, wala tansa nasibaka minad dunya." Bokongi memanni alemu untuk akhiratmu. "Wala tansa nasibaka minad dunya," aja mallupaiwi linomu. Makanya dua-duanya ini, insya Allah, orang yang ingin mendapatkan keduanya, bahagia dunia, bahagia akhirat, tentu kuncinya yang pertama adalah, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia harus dengan ilmu, tentunya ilmu agama. "Wa man aradal akhirah," begitu pula dengan Ingin bahagia akhirat, fa alaihi bil ilmi, tentu juga dengan ilmu. Wa man aradahuma, siapa yang menginginkan kebahagiaan dunia akhirat, fa alaihi bil ilmi, tentu dengan ilmu. Iyanaro kanja'na ko tolo mengikuti pengajian-pengajian seperti ini. Ini adalah sarana untuk mendapatkan kebahagiaan adalah mengejar ilmu. Degaga yisseng pagau iyako dega paddissengeng. Mabbalu-balu lagi de nacocok ko dega paddissengenna. Bakka sininna jama-jamangnge. Apalagi persoalan ibadah. Majjenne mi bawa na dega paddissengenna, inatu namarommo mubba makkeda Puangnge mani missengngi. De nacocok ipake iyaro. Magai iyaro Puang Allah Ta'ala tuju salah carata, tette nisseng Puang Allah Ta'ala. Persoalannya kita tidak belajar. Sekarang ini orang sudah mudah belajar, Pak. Magampang ni tauwe mallolongeng paddissengeng makkukkuewe. Engka diaseng HP. Namo pakkeda tama WC we, orang menuntut ilmu itu bisa. Bawa HP-nya masuk di WC. Ya. Mau tidur-tidur, meloki matinro. Ih, dengarkan ceramah, kemana nih? Niga ni pacceramah tasappa, meloki mabbicara Ugi engka. Yoki bawang ko HP ta ceramah Bugis, kemana nih mubba Ugi ikut? Gurutta Ustaz Yusuf, ya, engka tona aku tu, nangka maka biccu ina tu. Ini luar biasa sekarang ini, Pak. Nah, selanjutnya sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Yang kedua, untuk mendapatkan kebahagiaan dunia akhirat selain dengan ilmu, maka tabe, saya ingatkan ini. Tentu berusaha saling mengingatkan persoalan ibadah. Aja nalaleta mi bawang tala sara sempajatta, de nengka tatangnga-tangngai sempajanna beneta sibawa wija-wijatta. Banyak orang alena mi nala sara. Tennangkeng kanewe ada anakna ri esso ri wenni maga motu sempajammuna. Tennangkeng nasuro-suro anakna, "Massempajang." Bagaimana anak ini mau sholat ketika apa? Orang tua sendiri tidak pernah memerintahkan anaknya untuk sholat. Saya selalu sampaikan orang tua yang hadir tabe di sekolah, saya bilang begini, "Iyako iya sempajanna jolo maladde tano anakta, monripi ibadah-ibadah laingnge, termasuk puasa. Apalagi ko anakta depa naballega, aja mo jolo tersepasse mappuasa." Ini dulu salatnya ditanamkan sama anak kita dulu. Sejak dini diajarkan salat. Makanya dalam hadis, aga naparentang Nabitta isuroangngi anakta, "Muru auladakum bis salat." Parentangngi anakmu massempajang, bukan puasa dulu. Karena ternyata sini teman-teman lebih kengkadiri, kalau anak itu sudah salatnya bagus, de tasuro mappuasa na puasa. Buktinya sekarang coba cari. Pernahkah kita dapat orang yang tekun salat tidak puasa? Tapi ketika dibalik, orang yang puasa tidak salat, lettu anak-anak muda, lettu tomatoa. Mega. Ibu-ibu yang di belakang. Wedding jaji engka lakkaitta rajin tu mappuasa de nassempajang. Coba. Ini penting, saling mengingatkan. Ya, ko de to siparingerrang sini tomatoa malebbi kengke hadere, bahaya. Nah, inaro nengka tomatoa kira-kira nasaba sibui anakna de nulle male sara, pada akhirnya arahkan ke pesantren. Ya, ko de tasedding aleta makkeda deni ya ulle mampi anakku ya karena kesibukan dunia. Coba pertama pesantren anakta. Karena kenapa? Sistem pendidikan sekarang ini harus mondok, Pak. Harus mondok. Sekarang agama lain, non muslim itu sekarang sudah memulai meniru sistem pondok pesantren, sistem pendidikan kita ini. Ya, non muslim pun sekarang mereka juga sistemnya pendidikannya itu sudah sistem mondok. Kenapa? Sekarang ini pergaulan, nauzubillah min zalik. Tentu biasa ni talami, ko tania sidi appota si, tania sidi bali bolata si, megani tau makkukkuewe napattanro-tanro nassabari wijanna. Kenapa? Kelakuan anaknya, kelakuan cucunya. Ada yang sudah menelpon, "Wai, agi goreng anak ustaz e?" Magai kada we de je wisseng, oh, sure lo rijallo lo tangi. Ini. Tapi insya Allah sini teman-teman, bagaimana mendapatkan kebahagiaan ini? Coba arahkan anak kita, saling mengingatkan persoalan ibadah. Kapan orang sudah jauh dari ibadah, jangan harap bisa tenang. Ketika tidak ada ketenangan, jangan harap bisa mendapatkan kebahagiaan. Kenapa? Bahagia tidak bisa dicapai dengan uang. Bahagia tidak bisa ditukar dengan jabatan, tapi kebahagiaan itu adalah curahan Allah, pabberena Puang Allah Ta'ala. Banyak saudara kita hartanya melimpah, tapi belum tentu dapat kebahagiaan. Jabatannya luar biasa, tapi belum tentu dapat kebahagiaan. Kenapa? Bahagia itu adalah pemberian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara mendapatkannya bagaimana? Insya Allah, ibadah. Saya bukan mengatakan saya ini ahli ibadah. Tapi kira-kira pada tarasakan maneng mua tu, iya ko pura sipakkasiwiangnge to tudang-tudang, inawa-nawai sialeta, jaji linota, jaji te pakkasiwiang tawe, alhamdulillah. Irita mupi tau engka mupi sibuk tuli sappa dalle, labu kesso depa nalio, ajamenna massempajang, to makkeda we alhamdulillah syukuruka. Itu sebenarnya sudah barakka'na napakkasiwiang itu ko yulle ni mita tau nappa itangnga aleta. Kada we syukuruka rupa likkesi, alhamdulillah jaji matoi linoku, jaji matoi akhiratku. Sementara kasi sibuk mato sappa dalle, lino, lino, lino matteru. Ini sudah kebahagiaan, insya Allah. Rita si anakna tau, nauzubillah, engka nitikkengnge, engka napanjaraka tomatoanna, engka napaddiri tomatoanna. Itangnga si wijatta, alhamdulillah, syukuruka kasi anakku dittoga mabbali-bali. Dittoga pakiring-kiring, kasi dittoga lo boto, dittoga lo maga, mappago anu masalah. Itu sudah kebahagiaan sebenarnya ketika kita seperti ini. Iya. Makanya tabe kembali disampaikan ini, mari kita selalu mengingatkan persoalan ibadah. Aja natura leta batala sara de nengka taciri-ciri anakta persoalan sempajanna. Taisseng, tatangnga bammi anakna. Kalau anakku kasi ai, deji nasempajang, de nengka napodangi. Ya. Massikola si anakna, de nengka nabicara-bicara gurunna. Engka metto to matoa iyaro, nala metto sara. Datang ke sekolah antar anaknya, tanya gurunya, "Maga moja ro kasi anakku, Ustaz, kamu keje harapang?" Kaka, "Oh iye, insya Allah." Ngaseng Ustaz, taro de namacca mabbasa Inggris ko massempajang moi. Ini orang tua yang datang ke pondok. Taro naseng Ustaz de namacca mabbasa Inggris, matematika. Yang penting massempajang anakku, sukkuru naturasa lo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko betta Ustaz, babbai. Napodanga makkoro. Mala napodanga makkeda nyawana mo bammu torongnga Ustaz. Majjama ka dakku terima kasih. Engka to tomatoa wale gancilu mi do cilinna anakna, boe, turu maranallo pesantren. Ciri manengi pembinae. Tappa mi alo'na anakna, engka si macai. Nah, Allah perlu pembinae, Ustaz, engka si benni makkue-makkue makkeda ka. Magi nasai, macai tappa alo'na anakna. Pikkuni melo anakna madeceng. Yelorengngi madeceng macaiko. Maka mali tapodangngi makkeda cabannu ulunne tappa, weddikki macai alua'namu. Allahu Akbar. Ini sengaja saya sampaikan, saya selaku pendidik, Bapak sekalian. Ya. Selanjutnya yang ketiga, ingin mendapatkan kebahagiaan, walaupun ibadahnya luar biasa, tahajudnya luar biasa, tapi tidak berpikir tentang harta yang kita miliki. Cara mencarinya itu, hati-hati Bapak Ibu yang hadir. Harta yang haram sangat mempengaruhi ibadah. Tapi engka bicara makkukue, Pak, monco mi tapi wae mega to nasolangi. Makkeda aga ero, magi je de mupajai itu, Mbo? Magi de tapadangngi anakta makkuda sala iye tu? Makkeda tomatoanna, "Aga je na mi goreng, Nak?" "Makko manenni tauwe." Ini bahasa yang banyak merusak sekarang ini. "Makko manenni tauwe, Nak. Ko manenni." Hah, dia nakko maneng. Iko mi makkeda. Dia tu makko idi. Tidak boleh diukur kebenaran itu karena banyaknya yang melakukan. Tidak boleh. Makkeda megani pagaui, cocok ni. Tidak boleh. Jangan mengukur kebenaran karena banyaknya yang melakukan. Kalau itu sudah salah menurut Allah, menurut agama, kalau mau selamat, lebih baik ditinggalkan. Saya ingatkan sekali lagi, jangan mengukur kebenaran karena banyaknya melakukan. Gangkanna makkedaki aga, "Makko manenni tauwe." Ah, ina solangiki. Makko manenna sa tauwe. Paling lucu, Bapak sekalian, paling bahaya, naisseng. Naisseng. Tuli nengkalinga sewenni, naisseng. Makkeda bahaya jama-jamangnge, abalaya jama-jamangnge. Tapi karena sudah menikmati, nauzubillah min zalik. Terkadang kenikmatan itu sampai orang sengaja tidak tahu. Kenapa? Menikmati. Sininna tomatoa malebbi kengke hadire, hidup memang ini banyak tantangan, Pak. Iyanna de to sabbara makkukkuewe masolaki. Apa iya ko cauni te mappeddi-peddi, namo to nu masalah napagau to. Iyana cauna te mappeddi-peddi. Hai. Tajenni. Iyana tu agamata de napaja napagguru, sabbaraki makko memessa. Sabbaraki. Iya. Nah, oleh karena itu sininna tomatoa malebbi kengke hadire, tantangan besar. Yako irissengi makkeda, de je nakiloreng agamata ye, tapaja podangnge je, tapaja paringerrangi, tapi ketika kita sudah juga diam, macca tokki masolang. Iya. Ini saya ingatkan sininna tomatoa malebbi kengke hadire, pada lisuki, pada paressai jama-jamatta. Carata sappa dalle na Puang Allah Ta'ala, nasitujui moga je agamata jama-jamang yarega de, napurio moga je kasi Puang Allah Ta'ala yarega de. Kalau kita sudah tahu bahwa ini dilarang oleh agama, jangan lagi berpikir, "Wah, aga na je mega orang, makko manenni tauwe." Tabe. Selanjutnya hadirin wal hadirat yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus selanjutnya, kebahagiaan itu insya Allah kita dapat dengan cara bagaimana? Bersabar. Bagaimana cara bersabar itu? Bersabarlah seperti sabarnya para ulul azm. Nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala, bahkan para sahabat, banyak gambaran-gambaran kesabarannya luar biasa. Nah, ketika orang bisa bersabar, maka insya Allah buahnya luar biasa. Nabitta, maleweni tengkalinga tu. Luar biasa tantangan naoloi Nabitta, irempekeni, yakkedaini, dicaci maki dan sebagainya. Tapi karena kesabarannya, beliau sukses. Engka sahabatna Nabitta yaseng Abu Talha, benena yaseng Ummu Sulaim. Iyaro Abu Talha massui sappa dalle. Tidak lama kemudian meninggal anaknya di belakang. Mati anakna. Apa iyatu tauwe liwat tu sarana yakko anana mate dibandingkan tomatoa. Artinya, yakko to macoa-coana nalani umuru mate, tauwe lagi ko makkutana makkeda, "Mate yanu, sessiaga umuru'na?" Naseng kapala pitu. Makkedami tauwe nasaba wedding memang. Makkomiro. De'na mega pakkutana. Siaga umuru nero to matewe, nasa kepala rua. Nasa o wedding memang. Pada tolo ka tebba-tebba na memang ni naseng. Tapi yakko anana mate, mega pakkutana tu. Magi na mate? Maga memangi, malasagi, kecelakaagi. Dan itu sarana luar biasa, Pak. Nekia terjadi pada diri Ummu Sulaim. Wettunna namate anakna, lele podangi kasi bali bolana, makkeda aja lalo kasi mupodangi jolo ambo'na, ko engkai matu lisu, iya pappodangi makkeda mate anakta. Aja tapodangi jolo. Sepakatni bali bolana, tidak lama kemudian datanglah suaminya. Wettunna lettu lakkainna, de tappa nappoi, de tappa napodangi, napatudang-tudangi jolo. Nappa napanre madeceng-deceng, pura napanre, nappa napodangi, makkedai, "Pekko giro deng iyakko napinrengki aga-aga tenna memmalai punnana." Makkeda Abu Talha, "De nawedding yacce yattawai ko anunna menala, anunna tauwe menala, napinrengi memammi." Kede pekkoniro pale ko seumpamanya nalai Puang Allah Ta'ala wijatta, nasai, aga mi gorengi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makkedani benena, "Iyanatu melo podangngi, lisui pammasena wija-wijatta." Maka Abu Talha mengatakan, "Inna lillah wa inna ilaihi raji'un." Appunnanna Puang Allah Ta'ala, lisu matui tu ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dirinya akan tenang karena musibah itu. Ada yang pernah terjadi juga, saya diundang takziah. Seddi tauro kasi anakna setiap pagi diantar oleh bapaknya ke kantor. Ele-ele antara. Magi nengka wettu de siseng gaga kesempatanna bapakna. De siseng gaga. Tappa makkeda emma'na, "Itano pangojek, Nak." Angojek ni. Pada akhirnya dapat ojek. Nappanna mangojek lo kantoro'e, iyatonaro wettunna kecelakaan dan meninggal di tempat. Anak makkunrai, masih cewek. Engkani polisi mantara'i anak-anak iyewe dalam keadaan sudah meninggal dunia. Emma'na duppai polisie, kede ibu punya anak namanya ini, kede iye, kede tabe budi. Anakta kecelakaan dan meninggal di tempat. Aduh, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makko mettomi tu kasi paggarisi'na anakku, angka mettomi tu naseng. Makkeda polisi, "Magani pale ibu ero pangojek e kasi?" Nasai, "Aja mutikkangngi, Pak, aja. Tapabebasni, saya ikhlas. De nattungka itu pangojek e, angka mettomi tu paggarisi'na anakku kasi. Itu pangojek e engka anakna, engka kasi benena memanre. Talappasanni. Aja natani. I anakku i angka mettomi tu namo pekko bateku makkuragai. Angka mettomi itu paggarisi'na pole Puang Allah Ta'ala." Pada akhirnya apa? Musibah pun akan menjadi rahmat ketika orang bisa bersabar menghadapi keadaan sekarang ini. Iya, jadi yasengnge sabbara aga? Mappalisu. Iyana to maccamu mappalisu ko Puang Allah Ta'ala makkeda makkotosiro, makkotosiro. Insya Allah. Iya. Ini. Jadi dalam hidup ini butuh kesabaran, Pak. Karena kenapa? Satu waktu pasti kita semua yang hadir, de nawedding, de engka nengka matu nakennaki musibah. Pasti. De nawedding de, ko tania si beneta, lakkaitta, ko tania lakkaitta, anakta, ko tania si anakta, appota si. Itu tidak akan jauh namanya musibah. Iya. Tapi ya, kalau itu sabar hadapi keadaan seperti ini, Bapak yang hadir. Artinya apa? Dikembalikan kepada Allah dengan cara sabbarakengngi na to berusaha. Kapan tidak bersabar menghadapi, dan sabar ini tentunya juga butuh ilmu. Iya to pa nawedding te sabbara, iya ko engka to paddissengengna tentang kesabaran. Apa ilmunya? Mengetahui tentang takdir Allah. Makkotosi ro pappetoto'na Puang Allah Ta'ala. Nah, demi naweddingngi salah pahangi yasengnge takdir. Engkana cedde makkotosi ro, de nacocok. Yasengnge pappetoto cappa'na akkuragai. Cappa'na akkuragai. Purapi makkuraga, aga kejadian. Makanya tabe, ko to malasa. Iya ko to malasa, loki mabbura. Abburaki, de nawedding makkeda jamba-jambakki. Lo mabbura sappo. Makkeda de, Puang Allah Ta'ala meni bawang agi lona. Tabe, nauno ko jamba-jambang. Upoda memenni. Berobat dulu, sistemnya dengan apa? Caranya medis. Loki dottoro'e. Engka to makkukue lase, cau dottoro'e. Maka pindah ke cara yang lain. Caranya non medis. Termasuk aga? Majjappi. Siruntu kasi de to matoa ko rumah sakit Nemal. Kadang-kadang ni kita marama rumah sakit, Pak Ji. Naseng appoku. Ka magai naseccia soro semmenna. Kadi iya biasa ko makkuatu dottoro'e makkeda tipes. Ogi e makkeda no ise'na. Kada jadi makkeda kai, mega to matatta lolongengi makketu nalepa'mi napaja najappiwi. Nakkeda mawata je bapa'na iya nana'e wi. Kada ka magai naseng, degari nawedding te majjappi. Ah, manengka? Makkedai Pakistas, idi napodangi matu bapa'na. Sekalinna kadi masuk pole rumah sakit, nakebbi nakkeda, keti, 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 podangi. Wah, majjama na jolo, kamagi anakta, naseccia soro semmenna Ustaz. Kai. Itu dottoro'e makkeda tipes, ogi e makkeda no ise'na. Lai jappimi makketu napaja. Makkeda ero ambo'na nana'e, wedding moga pale te majjappi? Kada ka niga makkeda de nawedding. Nasedding ri nengka najjappi nabitta, lako tassala memekki. Iyatu nabitta de najjappi, pattanami to ogi. Ogi metu makkeda jappiwi. Ai, masessa memekki ko makkoro. Iyatu nabitta, Pak, tabe, majjappi matu tu nabitta, demi nakkeda jappiwi, patania ogi. Coba, Pak, pakanjaki pemahaman takkue. Iya ko ogi e makkeda jappiangengngi he, Pak, jappina nabitta e. Iya ko Indonesia makkeda bacakan doanya ini Rasulullah. Itu siko nabitta makkeda ikra bihaza doa, bacakan doa ini. Iyanaro ogi e nasa jappiangngi iya mupake we. Iyamitu nasala, ko engka malasa. Sai nenemu aji. Alangka mana nene, mate nia, siapa aja maccalla. Contoh. Yaregi makkeda i menre poje bulu e wita napaja, ya itu sudah keliru itu. Iya ko engka to kara-karawe wettana to peddi wettana bacangi bismillah salawat Fatihah, insya Allah boleh. Iya riaseng majjappi. Ogi e makkeda. Malang ke pajjappi napagguru Nabitta. Lalu hadisnya. Siapa yang sakit pada tubuhnya, letakkan tangan kanan. Jadi mapeddi wettagi, peddi aro, peddi ulu, peddi isi. Isinna mapeddi-peddi. Kecuali peddi ati. Ayo ko, ayo ko peddi ati, itu, itu pabburana. Makkeda gurutta, pimpinan pusat As'adiyah Sengkang, almarhum sudah. Iya ko engka tau tuli mapeddi ati, paccecereng, iya ko majjennei sure bissa-bissai sikkuna. Sure nasa, sure taro mabissa sikkuna. Tapi ero gurutta wettu ero, detto najelaskan makkeda magi nangka sikkuna, makkeda wami, iya nangka paccecereng sure pakanjaki bissana sikkuna ko majjennei. Itu. Nah, sekarang makkeda Nabitta, letakkan pada yang sakit. Umpamanya mapeddi arota sebelah kiri, mungkin kita bilang, "Wah, jantung kapang iya," contoh, mapeddi wettaki, peddi isiki, peddi uluki. Ah, letakkan tangan kanan. Baru Nabi mengatakan, "Iqra bismillahirrahmanirrahim salasa marrat." Makkeda Nabitta, "Bacangngi bismillah wekka tellu." Ah, summa, kemudian, iqra, baca, "A'udzu biizzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadziru." Tujuh kali. Insya Allah. Nah, kalau mau dapat ini, buka YouTube. Ada itu. Nabitta mappagguruang itu, iyana baca-bacana Nabitta e, makkeda ogi e, pajjappinna Nabitta. Jadi engka sere'na esso, Pak. Sere'na wenni bali bolaku peddi isi. Aja nangka mite, Pak, ko peddi isi. Lebih baik gare sakit hati. Ko engka to naelekto cia paja moni bali bolae nappani. Tette 11 kasi natelpong loki jolo mitai sas, ka magi nasakki aja cia paja peddi isi. De namatinro. Kada kata aja, Nak. Bettuanna iya ko milo tulungi tauwe, Pak. Salama tulle laoki mo tengnga benni. Sukkuruki na idi mopa nonrete millau tulung. Memminrengngi oto tengnga benni, penting mi tu. Tessemmoi taunna, silakan. Sukkuruki na idi mopa yinreng otota, tania tona idi minreng-minreng oto. Itu aja to makeddi, Pak. De tabawi tu oto tamate. Laona tengnga benni, makkedaka insya Allah pajjappinna Nabitta. Ketennini ro tujunna mapeddi e, bacanni bismillah tiga kali, baru saya bilang apa? U'izuhu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma tajidu, yajidu wa yuhadzir. Apa lettu itu Korane jappi, lettu ku makkunrai. Lettu ko aleta. Memang irita mettopa. Tapi dua mitu orani mi makkunrai, dega alengnge. Iya ko engka tau malasa tena to orani, tena to makkunrai, dega pajjappinna. Upada memang ni jadi aja ga coba-coba mulai lalang. De nanre ko pajjappi tu. Itu? Itu, alettu ko aleta, malang ke pajjappi na pagguru Nabitta. Jadi nang ero pa alhamdulillah, pura jappi, madde na iya. Isenna subuh siruntu ka matonna, makkeda we alhamdulillah ustaz. Laba tamu tu kasi na we matinro ni. Pajjappina tu Nabitta. Ajini ga makkeda de na wedding te majjappi. Tabe. Engka tau polo anakna. Nabawa lokko panguru e. Iyaro pangessa e podanga makkeda, maka to watang anakna ero ustaz ka magi nase, niloremmu yesse ciai jappi. Makkeda ka naseng, itu pangessa e lalemmi, okke pajjappi monro assele'na. Naseng, wassammu ciai jappi ka ipajaiwi, komi bami yesse dine jappi. Iyana sulaingki idi sekarang, Bapak Biang hadir. Boleh. Malang ke pajjappi na pagguru Nabitta. Siapa yang sakit, dibacakan doa ini, maka insya Allah dipastikan disembuhkan oleh Allah selama penyakitnya itu bukan yang membawa mati. Oke. Aga iyaro? Bismillahirrahmanirrahim. Tiga kali. Terus, as'alullahal azim, rabbal arsyil azim, ayyashfiyaka. Ya Qur'ane. Cappa'na bayuba, yako makkunrai, ayyashfiyaki. Yako aleta, ayyashfiyani. Ko tania orane, tania to makkunrai, de siga pajjappinna. Udah memang ni. Ega ama solako. Itu. Ini saya ingat ke sini, teman-teman. Jadi oleh karena itu, sekarang ini banyak pemahaman-pemahaman, ya ko iya, ko ciaki bingung, makkeda, aga ji pura napau gurutta, pokkali Sidenreng. Iyanatu panrita itu, Pak, gurutta. Panrita tu. Niga to makkeda gurutta Kali Sidenreng tania panrita, madorakai. Saya minta maaf. Sampai Syekh Ali Jabir mengatakan, iya ko engka tau naseng masarereni lasanna, bettuanna engkani tanre-tanre makkeda, "Ih, wettu mani natajeng iye." Makkeda Syekh Ali Jabir almarhum, "Aja lalo mubacangi iye pajjappinna Nabitta." Makkeda magai, napake ammai manrasa-rasa. Luar biasa. Dan ini melalui hadis. Iya. Nah, terus yang terakhir, ada juga baca doa-doa atau jappi-jappi diijazahkan oleh gurunya Ustaz Abdul Somad, terus Abdul Somad menyampaikan lewat dakwahnya. Nah, kegero. Weddingngi di maneng, insya Allah mudah tapala maneng ye. Nomor siddi, fa insya Allah, ibaca jolo suratul Fatihah, ciceng. Tapala maneng mo. Bu, deng kama de napalai Fatihah. Alhamdulillah motu. Yang kedua, Al-Ikhlas. Ketellu. Tapala mo Qul Huwallahu. Oh, ya. Jadi, dua ni ya, Fatihah ciceng, Qul Huwallahu ketellu. Pura ro matu, Qul a'udzu birabbil falaq, ciceng. Qul a'udzu birabbin nas, ciceng to. Nappa Alif Lam Mim, Dzalikal kitabu la raiba, seterusnya sampai humul muflihun, ciceng tomi. Nappa yala Ayatul Kursi, ciceng to. Nappa yala lillahi ma fis samawati. To? Engka tu lillahi ma fis samawati wa fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu. Terus ada itu amanar rasul seterusnya. Taciceng maneng mi. Iyana tu mancaji wiri. Ko to pura massempajang mangaribi siba subuh. Nala wiri. Dan wirid ini sebenarnya menjadi obat bagi orang yang selalu membacanya. Iya tosi yakko engka to malasa, ambil air, bacakan itu, insya Allah. Imi ko de tapalai, mau tatto, malampe-lampe. Iya. Jadi sikoniro kapang, magi-magi napabarakka Puang Allah Ta'ala, taddampengika rekko engka tappasala, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.